kegiatan mahasiswa dari Forum Apresiasi Seni. Selamat menyaksikan. Senang hati beta melihat aparat kerajaan sekalian. Ayu ja umanya ai, sadang sudah dilapas, supan kita dilihat oleh rakyat kerajaan kita ini. Muhammad Zainari Fajar Rakyat, beta ampunnya ngaran, terpangkat sebagai pucuk pimpinan di Kerajaan Dacing Palinggam ini. Nah, ulun di sini terjabat jua sebagai Ketua Forum Apresiasi Seni. Nang kaya apa, Mamanda Mangkubumi? Daulat Kedua Sultan, hamba nang bangaran Septia Anggraini tersebut terpangkat sebagai Mamanda Mangkubumi di Kerajaan Dacing Palinggam ini, terjabat sebagai bendahara di Forum Apresiasi Seni, tunduk dan patuh terhadap titah Paduka Sultan. 41 anak raja diraja di kanan wan di kiwa tunduk dan patuh terhadap beta ampunnya diri. Perdana Menteri. Daulat Paduka Sultan. Hamba nang bangaran Maurita Agustin tersebut terpangkat sebagai Perdana Menteri di Kerajaan Dacing Palinggam ini, menjabat sebagai koordinator di bidang humas dan multimedia, tunduk dan patuh terhadap titah Paduka Sultan. Betalah raja yang Sudah kumpulkan sakulah ikam ni. Daulat Ayahanda Sultan, hamba nang bangaran Indira Indah Fasya, terpangkat sebagai Tuan Putri di Kerajaan Dacing Palinggam ini, ulun menjabat sebagai koordinator bidang musik di Forum Apresiasi Seni, tunduk dan patuh terhadap titah Ayahanda Sultan. Amun masalah sakulah, ulun masih sakulah, balum tunduk lagi Ayahanda ai. Ayu ja sudah. Asal skripsi ikam kada manimbak haja lah. Ampun maaf, Paduka Sultan. Ya, ada apa, Paman Hadam? Ini aparat sabarataan sudah perkenalan, Paduka Sultan. Ulun lawan bini ulun handak jua perkenalan, Paduka Sultan. Kerajaan ini. Jadi, buhan ikam badua handak banar nih perkenalan di depan rakyat kerajaan kita. Handak, Paduka Sultan. Handak banar, Paduka Sultan. Baiklah, silakan. Bapak panuntun. Oi. Parkanalakan, ngaran ulun ni Hilman Rinda Diwantara. Amun umanya mangiau ulun, amun ulun mangiaunya Ee. Umanya ai, maksudnya pian tu liwar cantik banar sudah. Jadi penonton, di Kerajaan Dacing Palinggam ini, ulun terpangkat sebagai hadam. Ada yang tahu lah hadam itu tugasnya apa aja? Apa tuh? Kasih tahu umanya. Hadam ini tugasnya batatukang, manyirami kambang, lawan mamakan inguan raja. Jadi ulun jelaskan satu hal aja lah. Masalah batatukang. Sabanarnya karya tatukangan ulun ni lagi bagian pian nikmati. Iya. Apa umanya? Buhan pian barataan nah lagi baganaan di gedung mana? Ais, ais. Di mana, di mana nih? Nih lagi di mana? Ais, ais. Tahu lah siapa yang menukangi, nah, yang maulah ais ini siapa? Tahu siapa lah? Siapa, siapa? Hilman Rinda Diwantara. Nah, lamun di Forum Apresiasi Seni, panonton ai, ulun ni tarpangkat sebagai koordinator bidang teater. Jadi segala hal tentang teater itu ka ulun. Wah, yuk. Tapi ada satu yang maulah uyuh banar. Sabuting ni manggusuki burit. Ini banyak banar rakyat kerajaan ini bahas burit. Burit apa? Ulun lanjutakan dulu abahnya. Burit yang ulun maksud tuh, burit panci, burit pincing, burit piring, lawan burit abah nih. Kukirasan sudah aku burit. Bila membahas ka burit tuh, pasti taka buritku tarus. Burit yang paling bagus abahnya. Lanjutakan umanya. Iya, abahnya. Nah, di forum apresiasi seni ini, ulun terpangkat sebagai korbit musik, abah ai. Korbit apa? Musik, korbit tari. Jadi menontonlah teater lawan musik itu. Hai, hai, musik jar. Hai. Nah, ulun ulangi lah. Teater lawan tari nih. Ibarat jar urang tuh apa umanya? Cocok banget. Ibaratnya tuh jalan seirama. Kita tunjukakan ke umanya. Tunjukakan abahnya. Sedikit aja lah ulun spill lawan umanya nih. Aja spoiler gitu. Kenapa? Ulun dangar-dangar pian ni atlet jar. Jelas dong. Oh, nah, itu diingatakan. Jadi, dahulu ulun mendapatakan umanya ini pakai panah Arjuna. Weh, ayo. Kada tahu lah kaya apa. Panah Arjuna nih, kutimbakakan ke langit. Tuh. Langit runtuh. Uma. Kutimbakakan ke gunung. Tuh. Gunung balah. Weh, ayo. Kutimbakakan ke laut. Tuh. Laut karing. Hei. Kutimbakakan ke umanya. Tuh. Ulun. Silakan kembali ke tempat. Terima kasih, Pak Sultan. bila buhan pian handak tahu, tonton sampai habis. Jangan kaluar di tangah-tangah baalasan handak bekamih. Mendangarlah penonton? Mendangar. Bagus. Baiklah. Tapi sebelum itu, beta handak memperkenalkan secara singkat aja mengenai Forum Apresiasi Seni yang kemudian disingkat sebagai FAS. Nang kaya apa menurut Mamanda Mangkubumi? Daulat Paduka Sultan, ada benar sekali Paduka Sultan. Ada lebih baik kita semua memperkenalkan Forum Apresiasi Seni. Terima kasih, Mamanda Mangkubumi. Baiklah, jadi Forum Apresiasi Seni ini berdiri pada tahun 1994, yang mana cikal bakalnya pada tahun 1992 dengan nama Forum Apresiasi Sastra, yang kemudian jua berkembang menjadi beberapa bidang seni, bukan hanya sastra, tapi ada juga teater, musik, dan jua tari. Maka dari itu, pada tahun 1994, Forum Apresiasi Sastra berubah nama dan berdiri sebagai Forum Apresiasi Seni. Bujur kaya itu kah, Mamanda Mangkubumi? Bujur banar, Paduka Sultan. Adakah lagi yang handak ditambahi? Izin menambahkan, Paduka Sultan. Tambahi lagi. Jadi, selain kesenian modern seperti teater modern dan musik modern, di FAS itu juga ikut melestarikan budaya tradisi seperti seni tutur bahasa Banjar Madihin, puisi bahasa Banjar, tari-tarian tradisi, lawan jua ada teater tradisinya seperti Japin Cerita lawan Mamanda. Ya kada, umanya? Bujur banar, abahnya ai. Jadi, Forum Apresiasi Seni itu organisasi mahasiswa yang memiliki semangat dalam melestarikan tradisi. Cukup. Baiklah, aparat sekalian, apakah ada lagi yang ada ditambahkan? Daulat Paduka Sultan. Silakan, para guru pertama. Forum Apresiasi Seni adalah organisasi yang aktif dalam berbagai kegiatan, baik secara regional maupun nasional, seperti Temu Teater Mahasiswa Nusantara, Pesta Masio, Peksiminas, dan berbagai kegiatan lainnya. Daulat Paduka Sultan. Baiklah, terima kasih aparat sekalian. Sebelum meramaikan kerajaan kita pada hari ini, beta handak mendengar laporan dari tiap-tiap aparat kerajaan yang bersumber langsung dari rakyat kerajaan kita. Mamanda Mangkubumi. Daulat Paduka Sultan, rakyat kita ni merasa tidak ada dukungan Paduka Sultan dan kurangnya fasilitas dari kerajaan pusat hari ini membuat rakyat kita ni kesulitan untuk mengembangkan minat dan bakat rakyat kita, Paduka Sultan. Ini kada bisa dibiarkan. Yang namanya fasilitas itu harus diberikan secara penuh, tidak bisa dipotong-potong. Bujur kaya itu kah, Panglima Perang? Ada bujur, Paduka Sultan. Terima kasih, Panglima Perang. Perdana Menteri, adakah yang hendak engkau sampaikan? Daulat Paduka Sultan, ada keluhan dari rakyat kita, Paduka Sultan. Rakyat kita mengeluh rumah susun dan lahan yang diberikan oleh kerajaan kurang ganal, Paduka Sultan ai. Jadi, rakyat kita yang banyak banar ini kesulitan amun handak berkegiatan. Nah, ini jua kada kawa dibiarkan, apalagi dengan bertambahnya rakyat kerajaan kita, kita kada bisa memanfaatkan rumah susun dengan baik. Maka dari itu, Mamanda Mangkubumi, aku perintahkan engkau untuk mengusut segera kebijakan ini. Daulat Paduka Sultan. Baiklah, terima kasih. Seorang. Ampun maaf, Paduka Sultan. Ulun izin handak menambahkan jua, Paduka Sultan ai. Aku kada membariakan. Ini penting, Paduka Sultan. Ini laporan yang sangat penting jua gasan kesejahteraan kerajaan kita, Paduka Sultan. Sapenting apa gerang? Ini tingkat pentingnya tuh, ini kada penting, Paduka Sultan. Nah, ini pentingnya, Paduka Sultan. Baiklah. Hadam kalawan Inang jua, kupersilakan engkau untuk melaporkannya. Tapi Tapi aku minta satu ja. Jangan labih harat pada aku. Silakan umanya, pian badahulu. Ulun dulu, Umanya. Jadi, Paduka Sultan ai, ulun tuh banyak banar baisian kakawanan pamuda-pamudi desa. Nah, di kerajaan tadi banyak ormas-ormas yang pintar, yang cerdik, yang kreatif, tapi satu yang kurang, Paduka Sultan. Apa itu, Acil Inang? Suntikan dananya kurang banar, Paduka Sultan. Suntikan dananya kurang. Adakah lagi? Satu lagi, Paduka Sultan. Jadi, piring-piring, rinjing-rinjing di kerajaan kita sudah buruk banar, Paduka Sultan ai. Ulun handak mengganti yang hanyar pang, harus kah ulun maulah proposal dulu? Baiklah, untuk suntikan dana kepada ormas dan Karang Taruna lah tadi. Inggih, Paduka Sultan. Gampang. Kada usah beproposal gin kada papa, langsung ajukan aja. Kaina kuperintahkan Mamanda Mangkubumi gasan menyelesaikannya, gasan menjulungi anggarannya, dan peringatkan jua Mamanda Mangkubumi kada boleh pamalar. Harus memberikan sepenuhnya terkait pedapuran tadi lah. Padapuran gin kada usah minta-minta proposal, karena memang kewajiban kerajaan sudah gasan tadi apa? Mengganti barang-barang jadi yang baru, Paduka Sultan. Menjadi yang baru. Kaina Mamanda Mangkubumi kawani Acil Inang lah gasan menentukan padapuran yang baru. Sayang banar bilanya nang buruk-buruk aja nang kita pakai ini. Darurat, Paduka Sultan. Baiklah. Paduka Sultan. Apa pulang? Apa, Paduka Sultan? Ajui ha. Nah, tadi Perdana Menteri itu sudah membahas rumah susun kita tuh gasan rakyat itu kurang luas, Paduka Sultan. Lawan sebuting ulun nih masih bingung nah. Ini ulun setiap malam tuh buka TikTok, Paduka Sultan. Ulun lihat-lihat di California tuh sudah kadada jam malam. Kenapa di kerajaan kita tuh masih ada jam malam, Paduka Sultan? Berarti permasalahannya jam malam. Inggih, kan kaya ini, Paduka Sultan. Ulun pagi manatak batang. Mak, siang memakani sapi. Malam menambal pelapon nang bocor. Masa kadada lagi waktu ulun gasan berkegiatan yang lain di rumah susun yang sempit lawan berjam malam itu, Paduka Sultan. Baiklah, untuk jam malam mungkin saja dari kerajaan pusat mengkhawatirkan terjadinya hal yang tidak-tidak. Tapi apabila kerajaan kita aja yang membebaskan jam malam, percuma jua bila dari kerajaan jua, tolong usut lah. Ini kada bisa dibiarkan. Rakyat kita kada boleh merasa terbebani dengan pajak yang terlalu berat. Maka 6 bulan tadi lah. Inggih, Paduka Sultan. Tolong, Mamanda Mangkubumi beserta Perdana Menteri jua. Dahulu, Paduka Sultan. Baiklah. Sultan. Apa? Ini mengenai pajak jua, Paduka Sultan. Apa? Ulun ni lawan bini baju ini-inian haja. Kasini tadi babica, Paduka Sultan. Nah, pajak gasan ulun lawan bini ulun ni ganal banar, Paduka Sultan, bisa kah diturunakan? Ikam ni sudah bekerja menjadi aparat kerajaan. Sudahnya kaitu minta keringanan pajak pulang. Terlalu berat, Paduka Sultan, gasan 6 bulan tadi lah. Nah, gasan 6 bulan tadi. Mun kaitu aku handak tahu pang, pajak buhan ikam berdua ni berapa gerang? Umanya, umanya yo. Saking banyaknya kami nunggak tarus, Paduka Sultan. Saking banyaknya nunggak. Ini kan biarkan Panglima Perang. Jelas, Paduka Sultan. Tolong timpasakan pajak ini. Eh, berani banar apa patriak? Sekali lagi macam-macam, aku kada bakal meminta lagi ke Panglima Perang. Parang Panglima Perang tu langsung melayang ke gulu ikam. Mengerti kada? Inggih, Paduka Sultan. Baiklah, kalunya dirasa cukup, beta beserta aparat kerajaan handak meramaiakan kerajaan kita pada hari ini. Nang kayapa, aparat sekalian? Daulat, Paduka Sultan. Ampun maaf, Paduka Sultan. Ada apa, Haji? Maaf Paduka Sultan, ulun umpat memulai persembahan kami hari ini lah. Silakan, Dek. Selamat datang di Forum Apresiasi Seni. Kami akan mempersembahkan musikalisasi puisi dengan judul Kemarilah Cahaya karya Hairiani Rahmah. Selamat menyaksikan. Coba tes. Kada lah, pina tawa-tawa. Siap, Paduka Sultan. Yang jadi inguan bukan? Tadi ada pina mawadah, ada menyinggung ikam jar. Tapi muha pina tuha pang. 93 teh. 93 kah 98? Oh, belum tuntung lah, ada urusan nih, ditanya dulu. Bisa. Terima kasih semuanya. Terima kasih. Kau sedia masung rindu, memadamkan hasrat, menidurkan mimpi-mimpi, lalu menghanyutkannya bersama harapan di tengah riak gelombang kehidupan. Terima kasih. Walau ku tahu setiamu begitu berat, lepas aku untuk meniti waktu, mencari jejak masa lalu dengan tradisi ini itu. Terima kasih. Kau pun sedia jaga buah kasih dengan kesadaran matahari dan kesabaran bumi, mengajarkan hati dengan nurani, perhiasan istri para nabi. Terima kasih. Kasih sayangku. Hanya itu ucap dariku. Jogja, 19 Januari 2004. Paduka Sultan. Ulun ingat, ulun ingat. Mun sudah sesi akhir nih. Ah, ulun ingat, Paduka Sultan. Aku bilang dari tadi. Oh, ulun ingat, Paduka Sultan. Inilah sudah sesi akhir. Ada lebih baik kita membawakan Mars Forum Apresiasi Seni, Paduka Sultan. Nah, untuk menutup keramaian kerajaan pada hari ini, mari kita nyanyikan bersama lagu Mars Forum. Dimintakan kepada seluruh anggota Forum Apresiasi Seni bisa merapat ke atas panggung. Untuk teman-teman mahasiswa baru dan rekanan yang lain bisa mengikuti karena liriknya kita tampilkan di slideshow. Oke, silakan teman-teman kalau ingin berdiri meramaikan sama-sama kita. Ya. Mohon izin kakak kanda anggota luar biasa Forum Apresiasi Seni yang berada di sebelah kanan teman-teman sekalian bisa tepuk tangan. Jadi, kalau ulun bilang Forum Apresiasi Seni, jawabnya salam seni. Siap? Siap. Forum Apresiasi Seni. Salam seni. Kami tunggu kehadiran buhan pian untuk yang ingin bergabung di Forum Apresiasi Seni, silakan mengambil formulir pendaftaran di stand kita atau di sekretariat Forum Apresiasi Seni. Terima kasih. Tes. Cek. Ini minta lagi-lagi kena kada datang ke pas. Yang benar. Yang benar. Kalau lagi nyanyilah. Nyanyi Tapi aja. Tapi tolong kondusif, oke? Cek, hargai panitia-panitianya yang menjaga, paham? Cek. Jadi untuk kawan-kawan, lagu terakhir yang akan kami bawakan yaitu salah satu dari musikalisasi puisi yang Forum Apresiasi Seni miliki. Musikalisasi itu berjudul Sembunyi Dalam Terang. Untuk bagaimana penampilannya, selamat menyaksikan. puisi yang berjudul Sembunyi Dalam Kolam. Dari sisi kajon ada Kanda Dame. Dari sisi gitaris satu, Paduka Sultan kita, Kanda Reynaldi. Gitaris dua, bad boy, Kanda Reva. Lalu dari sisi basis kita ada Kanda Ananta. Yang terakhir, yang paling kece, ada Kanda Jika. Sekali lagi, kami ucapkan selamat datang untuk mahasiswa-mahasiswi baru Fakultas Hukum Universitas Lambung Mangkurat. Semoga ke depannya kita bisa menjadi teman yang baik, rekan yang baik, dan bisa menjadi relasi yang lebih baik lagi. Oke, kalau saya bilang ketahuan topengku, kalian semua jawab ketuaan, oke? Ketuaan, jawabnya ketuaan. Ketahuan topengku. Ketahuan topengku. Ketahuan topengku. Topengku ketuaan. Terima kasih. Sampai bertemu lagi di Forum Apresiasi Seni. Kami tunggu kedatangan adik-adik sekalian. Terima kasih. Kami kembalikan kepada MC.